Oíche Shamhna. Oíche Shamhna a bhí ann. Bhí bairín breac ar an mbord agus ba mhaith le gach páiste an fáinne a bhí ann a fháil dó féin. Ach is í an tseanmháthair a fuair é. Nuair a chuir sí ar a méar é thosaigh gach duine ag bualadh bos. Bhí cluichí ar siúl acu tar éis an tae. Chuir Daidí báisín uisce i lár an urláir agus chaith sé scilling isteach ann. Beirigí air sin anois, a pháistí, ar seisean. Chuaigh na páistí ar a nglúine, duine i ndiaidh duine eile, agus bhí siad ag iarraidh an scilling a thabhairt amach ina mbéal. Chuaigh an t-uisce isteach ina mbéal agus ina súile ach ba chuma leo. Ba mhaith le gach duine an scilling a fháil. Faoi dheireadh, d'éirigh le Pól í a thabhairt amach ina bhéal. Chaith Daidí scilling eile isteach ansin agus is í Síle a rug uirthi an t-am seo. Caith scilling eile isteach anois, a Dhaidí, arsa Úna. Ní chaithfidh mhuise, arsa Daidí, ach seo pingin daoibh. Is é Tomás a thug an phingin amach agus ansin bhí gach duine sásta ach amháin Úna. Beidh cluiche nua againn anois, arsa Daidí agus chuir sé úll ar crochadh ón tsíleáil. Féach an féidir libh píosa a bhaint as gan lámh a leagan air, ar seisean. Thug na páistí faoi agus ba í Úna an chéad duine a bhain píosa as, bhí sise lán sásta ansin. Rachaimid amach ó theach go teach ag cruinniú úll agus cnónna, arsa Pól. Rachaimid, arsa Síle, agus cuirfimid sean-éadaí orainn. Chuir Tomás agus Pól seanhataí agus seanchótaí le Daidí orthu. Fuair Síle agus Úna seanghúnaí agus seanbhróga ó Mhamaí. Amach leo ansin. Chuaigh siad timpeall ó dhoras go doras agus nuair a tháinig siad ar ais bhí mála úll agus cnónna acu. Oíche Shamhna. Oíche Shamhna a bhí ann. Bhí bairín breac ar an mbord agus ba mhaith le gach páiste an fáinne a bhí ann a fháil dó féin. Ach is í an tseanmháthair a fuair é. Nuair a chuir sí ar a méar é thosaigh gach duine ag bualadh bos. Bhí cluichí ar siúl acu tar éis an tae. Chuir Daidí báisín uisce i lár an urláir agus chaith sé scilling isteach ann. Beirigí air sin anois, a pháistí, ar seisean. Chuaigh na páistí ar a nglúine, duine i ndiaidh duine eile, agus bhí siad ag iarraidh an scilling a thabhairt amach ina mbéal. Chuaigh an t-uisce isteach ina mbéal agus ina súile ach ba chuma leo. Ba mhaith le gach duine an scilling a fháil. Faoi dheireadh, d'éirigh le Pól í a thabhairt amach ina bhéal. Chaith Daidí scilling eile isteach ansin agus is í Síle a rug uirthi an t-am seo. Caith scilling eile isteach anois, a Dhaidí, arsa Úna. Ní chaithfidh mhuise, arsa Daidí, ach seo pingin daoibh. Is é Tomás a thug an phingin amach agus ansin bhí gach duine sásta ach amháin Úna. Beidh cluiche nua againn anois, arsa Daidí agus chuir sé úll ar crochadh ón tsíleáil. Féach an féidir libh píosa a bhaint as gan lámh a leagan air, ar seisean. Thug na páistí faoi agus ba í Úna an chéad duine a bhain píosa as, bhí sise lán sásta ansin. Rachaimid amach ó theach go teach ag cruinniú úll agus cnónna, arsa Pól. Rachaimid, arsa Síle, agus cuirfimid sean-éadaí orainn. Chuir Tomás agus Pól seanhataí agus seanchótaí le Daidí orthu. Fuair Síle agus Úna seanghúnaí agus seanbhróga ó Mhamaí. Amach leo ansin. Chuaigh siad timpeall ó dhoras go doras agus nuair a tháinig siad ar ais bhí mála úll agus cnónna acu.